Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiwuthenjiwe. Molweni. Sifunda kwabaseGalati namhlanje isahluko sesithandathu, ivesi ye-14. Mna ke mandingakhe ndiqhayise nganto ingenguwo umnqamlezo weNkosi yethu uYesu Kristu, ekuthe ngaye ihlabathi kum labethelelwa emnqamlezweni, ndathi nam kwihlabathi ndabethelelwa emnqamlezweni. Le ivesi yivesi ezosivuselela ngeli xesha lonyaka apho siya khona emnqamlezweni. Izosibonisa amandla le vesi, amandla omnqamlezo. Umnqamlezo ngokufutshane kulapho uYesu Kristu wafa khona, wafela endaweni yam nawe. Kona thina, kodwa kwafa yena engenzanga nto. Kwakumele uba kufe thina, wathi yena makufa mna ndiyobafela. Wavuma ukuba azofela mna nawe. Yiyo loo nto yaphosa lapha esitshe sithi mna ngeke ze ndiqhayise nganto, athi mna mandingaze ndiqhayise nganto ngaphandle kokuqhayisa ngomnqamlezo kaYesu Kristu. Iyaphosa liyabona uthando lukaYesu Kristu efela abantu, efela ilizwe. UApostle Paul wathi njena nam laa mnqamlezo undihlukanise nelizwe nezinto ezimnandi zelizwe. Wathi undihlukanise nobumina nezinto ezifunwa ndim. Ifocus yam ikumnqamlezo kaYesu Kristu, into ayenzileyo. Mvuselelo leya namhlanje. Kuthiwa ndisarhaleli kwanto yelizwe. Kwathi nje umnqamlezo kaYesu Kristu undihlukanise nokujonga izinto zelizwe, earthly things, izinto ezibonwayo. Wathi nje ndizawujonga kuYesu Kristu ndilandele yena. Ajonge laa mnqamlezo oze negazi elivasa izono zam kangaka, wavasa izono zam. Tsho apostle, vuselela mna nawe. Wavasa izono zethu, wazikorobha umnqamlezo, saxolelwa. Wathi I will remember your sins no more. Wavula amehlo apostle, wathi sobe ndiphinde ndiqhayise ngesiqu sam. Intliziyo yam izawuba sezintweni zikaYesu Kristu. My focus is on the cross of Calvary, into eyenzekeleyo. Athi impilo yakhe yajika, yajika impilo yakhe, was transformed. Amandla omnqamlezo la ajike mna nawe, amjika neyaphosa. Wabonakala nje ezibona ukuthi nje iinto zomhlaba aziyonto, into ebalulekileyo kukulithatha umnqamlezo wakhe alandele uYesu Kristu. Vuseleleka. Mna namhlanje ndivuselelekile, andazi wena. Uba ukakamamkeli uYesu Kristu salindile, ngoba your life will never be the same again xa wamkele uYesu Kristu. Amandla egazi likaYesu Kristu, igazi elikwazi ukuphilisa, yaphilisa umnqamlezo, uyaphilisa, yakhulula abangobuwaphi namakhamandela, yakhululeka amakhamandela ungena kuYesu Kristu. Wawamkela uYesu Kristu, wawuphakamisa amehlo akho, uwaphakamisele emnqamlezweni, ujonge ubuhle, ujonge uthando. Ekube sijonge iziqu zethu, bebe sijonge ubukrelekrele bethu, sijonge uthando lukaYesu Kristu. Sekube sijonge ukuthi uYesu Kristu uyeyiphi into imithandazo ayiphendulileyo nangayiphenduli, nokuthula kwakhe. Esijonga uthando lwakhe. Aphosa uzosivuselela namhlanje, atshintshe into emasiyenze is to serve God, sixelela abantu ngaye noYesu Kristu ukuthi nankuya uYesu ejinge emnqamlezweni engenzanga nto. Namhlanje siyeke iinto zelizwe, ukuthi iinto ezibonwayo. Iintliziyo zethu mazibabithi xa silandela uYesu Kristu sijonge izinto ezibonwayo. Akho nto e-wrong, ziyazi ze-right, kodwa amehlo wethu angabikho kuzo kakhulu, ngoba zawuthi zawuphela simbaleke uYesu, sibuyele mva. Kodwa kwakufika ixesha lezi storms nee-trials, sisuke kuyo, ngoba siye sajonga ntoni? Izinto ezibonwayo, nto zelizwe ezintle zelizwe. Ake sijonge ubuhle bomnqamlezo esiguqula namhlanje lizwe. Eli lizwi lizosivuselela ukuba masibone, sim-praise, sijonge the praise. We give him the praise, give him the honor. He deserves the praise, he deserves the honor. Akekho omnye ofanele afumane udumo ngaphandle kwaYesu Kristu, ngothando nenceba zakhe. Umnqamlezo okwaziyo ukukhulula emakhamandeleni, osiphilise, ujike iimpilo zethu. Lo mnqamlezo wajika impilo ka-Apostle Paul usajika iimpilo zethu nanamhlanje. Impilo yakho soziphinde ifane wakwamkela uYesu Kristu. Phakamisa udumo lwakhe, phakamisa udumo lwakhe namhlanje. Shuthi nje, "Yesu, I'll serve you." Thatha isinqumo, thatha isigqibo namhlanje. Asithathe isigqibo, siflathele izinto zomhlaba, thathe isigqibo soba, "Jesu, ndawulandela wena impilo yam yonke. All the days of my life I will serve you. I will give you the praise, I will give you the honor. There's none like you, oh Father." Amandla omnqamlezo lawo. God bless you. God loves you, he loves you. Owakufela emnqamlezweni asoze ndimlibale nakuwe ke, akulibaleki, akalibaleki. Owafela endaweni yokuba kufe mna, kufe yena, engenzanga nto. Indim umoni owona ngokucinga nangokuthetha. Asimnike udumo, simnike imbeko. He deserves the glory, he deserves the praise. We honor you, Lord, we honor you, we praise you with all our hearts. Enkosi kakhulu.